Ô mon Dieu, tu étais, dans ma misère, mon seul et unique refuge. Dans ce commerce que j'avais avec les pécheurs, parmi lesquels je m'égarais et me perdais errant çà et là, la tête levée, m'éloignant toujours plus de toi, quittant ta voie sainte pour suivre les miennes, toutes corrompues, et aimant une fausse liberté qui n'est en effet qu'un malheureux esclavage. Hélas, malheureux que j'étais. Par quel degré me suis-je laissé tomber dans la profondeur de cet abîme? Car je te confesse ma faute, à toi, Seigneur, qui as eu pitié de moi quand je ne te la confessais pas encore. Oui, par quel tourment ne suis-je pas passé en m'agitant dans l'ignorance de la vérité lorsque je te cherchais, mon Dieu, non par cette lumière d'esprit et de connaissance que tu m'as donnée par-dessus les bêtes, mais par les organes de mes sens corporels et de mes capacités mentales qui n'ont pour objet que les réalités extérieures, au lieu que tu es plus intérieur à mon âme que ce qu'elle a de plus caché au-dedans d'elle, et que tu es plus élevé que ce qu'elle a de plus haut et de plus sublime en ses pensées. Oui, Seigneur, tout comme nous nous séparons de toi par une volonté prétentieuse, nous retournons aussi à toi par la pitié d'un cœur humilié. Et c'est ensuite que tu nous guéris de ces habitudes vicieuses et corrompues dans lesquelles nous avons langui si longtemps. Tu nous pardonnes nos fautes lorsque nous les reconnaissons. Tu exauces nos gémissements lorsque nous soupirons dans notre esclavage. Et tu romps les chaînes dans lesquelles nous nous sommes engagés volontairement, pourvu que notre âme ne s'élève plus contre toi par l'audace d'une fausse liberté, dans laquelle aimant plus un faux bien qu'elle s'approprie que toi, qui es le seul bien véritable et la source universelle de tous les biens. Pour avoir désiré quelque chose d'autre que toi, en te perdant, mon âme s'est perdue. Lorsqu'elle pouvait tout posséder en te possédant. Voilà l'abîme dans lequel je m'étais plongé. Et toi, mon Dieu, mon Seigneur, tu as étendu ta main du haut du ciel pour me retirer de ces profondes ténèbres où j'étais enseveli. Oui, mon Dieu, je te confesse mes infidélités et mes désordres, et je te conjure de me permettre et de m'accorder la grâce, pour ta gloire, de rassembler maintenant dans mon souvenir tous les tours et les retours de mes égarements passés,
non pour m'y complaire, et moins encore pour m'en glorifier, mais pour les offrir au feu de ta miséricorde en holocauste de louange. Oui, Seigneur, toi qui es tout ensemble, le Dieu de la justice et la source des miséricordes, et qui, poursuivant de près tes esclaves fugitifs, les sais ramener à toi par des moyens admirables. Combien l'abîme de tes jugements est profond et impénétrable. Nul ne te perd, Seigneur, que celui qui t'abandonne. Et où peut aller, où peut s'enfuir celui qui t'abandonne, sinon passer de toi, Dieu favorable, à toi, Dieu vengeur. Car où ne rencontre-t-il pas ta loi implacable, sinon dans les peines qu'il a lui-même causées, ta loi qui est vérité, comme tu es toi-même vérité. Dieu des vertus, convertis-nous. Montre-nous ton visage, et nous serons sauvés. Car de quelque côté que se tourne l'âme de l'homme, ou quoi qu'elle recherche pour y trouver son repos, elle n'y trouve que des douleurs, jusqu'à ce qu'elle se repose en toi. Quoique les réalités qu'elle cherche hors d'elle et hors de toi soient toutes belles, parce qu'elles sont tes créatures, elles ne sont pas toi. Oui, mon esprit était tellement rempli de ces fantômes d'illusions et de ces images corporelles que je ne pouvais entendre, parmi le tumulte et le grand bruit qu'elles excitaient dans mon âme, ton harmonie céleste et divine, douce et éternelle vérité, qui ne s'entend que par l'oreille du cœur. Certes, j'ai levé alors mon cœur pour t'écouter, méditant en moi-même sur cette bienséance et cette beauté, et désirant me tenir devant toi, t'écouter, recevoir cette joie dont l'âme est ravie lorsqu'elle entend la voix de l'époux. Mais quoi que je fisse, l'erreur dont j'étais pourtant prévenu m'emportait aussitôt hors de moi, car mon âme voulait s'élever vers toi par elle-même, et dans la considération des créatures, et le poids de ma présomption et de mon orgueil me précipitait toujours plus bas. Car tu ne voulais pas encore répandre en moi cette joie secrète que tu donnes à l'âme qui t'écoute, toi. Et mes os ne pouvaient recevoir ce tressaillement divin dont parle ton prophète, n'étant pas encore brisés et humiliés.